Hayırlı aqşamlar, efirde Netice programması, studiyada sizlerni men, Şevket Amatullayev, selâmlayım. Qırımda ğayıp olğan 29 yaşında Enver Sufyan qayda olğanı alâ daa belli degil. O, noyabrniñ 21-nde işke çıqıp ketken, lâkin evge qaytıp kelmegen. Ömür arqadaşı Cemile kimde bir de bir malümat olsa, haber etmege rica ete. Na svязь ne vıhodit. S polовина şestogo dvadtsat pervogo nol odinnadtsatogo semnadtsatogo goda. Уже ищу semь dney, net nikakih rezultatov. Zvonila vçera jenşçina, segodnâ, toçneye, utrom jenşçina, çto videla ego na Zvezde v polovina şestogo. No v çöm on odet, ne mogla skazat, s kem nahodilsâ, toje ne mogla skazat. Proşu, pojaluysta, pomogite nayti muja moyego. Yaltada Hizb ut-Tahrir davası boyunca yaqalanğan mabüslerge apiste tutuv müddetini Qırımnıñ arbiy mahkemesi devam ettirecek eken. Bunı Qırımda çalışqan advokatlar bildire. Mahkeme toplaşuvı dekabrniñ dörtünde saat onda baqılacaq eken. Telefon vastasınen advokat Emil Kurbedinov ile bağlandıq. Emil bey, bizni eşitseñiz, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Emil bey, ayta bilesizmi, ne içün bu apiste tutuvnı, demek, mera presečeniya, demek, devam ettirmeye isteyler, ne içün, demek, arbiy mahkeme baqacaq? Başta bile adiy mahkeme baqa edi, şimdi arbiy mahkeme baqacaq. Delo, уже следствие по этому делу было окончено. Все мы, я и, то есть, те, кого обвиняют, они ознакомились с материалами этого уголовного дела, и ФСБ передало его в Ростов, в военный суд ростовский. Вот. И первое, что проверяет суд при поступлении уголовного дела, это нужно ли продлевать, подходит ли к концу арест. Так, проверив это, суд увидел, что арест подходит, ну, то есть дата ареста подходит к концу, и тогда суд вот назначил это заседание, первое заседание, для того, чтобы продлить арест и дальше уже назначить судебное заседание и продолжать рассматривать его уже в Ростове. Как я понимаю, 4 декабря будет выездное судебное заседание, и там будет решаться именно этот вопрос. То есть сейчас ребята, обвиняемые, подпали уже под юрисдикцию вот, Северо-Кавказского окружного военного суда. И именно он будет теперь решать вопросы их ареста, продления и так далее. И этот вопрос вот будет решаться 4 декабря. Emil bey, siz ve bu yaqalanğan qırımtatarları material davaları davanen tanış oldılar, bu episi materiallarnen, çünki vaqıt yeterli edimi, yoqmı ve neler anda ögrenip oldıñız bu materiallar esasında? Ну, мы были поставлены в определенные рамки. Конечно, никто нас сильно не торопил, но ребята успели ознакомиться с материалами дела. Вот мы, адвокаты, тоже, значит, как всегда, здесь в основу ложится разговоры, то есть запись, засекреченные, скрытые записи их разговоров в различных местах, записи об исламе, о политической ситуации в Крыму, о там, преследовании мусульман в России и так далее. Вот это будет ложиться в основу, а также, как и по первому делу, по Севастопольским, значит, обвиняемым, выступают там секретные засекреченные свидетели, их личность значит, скрывается. И на то, что они делали запись, то, что, о чем они говорили, были сделаны экспертизы. Экспертизы, которые говорят, что они якобы там пытались захватить власть в России, и вот все в таком духе. Demek, şimdi eki madde boyunca qabaatlaylar. Bu demek terrorizm ve akimiyetni zapt etüv ıntıluvı. Bu maddeler qaldı ya da daa bir şeyler qoştılarmı? Да, две статьи эти остались. То есть первая статья – это участие в Хизб ут-Тахрир, которая в 2003 году в России была признана террористической организацией. И вторую статью обвиняют, что они якобы пытались захватить власть Российской Федерации, то есть насильственный захват власти и изменение конституционного строя Российской Федерации. Вот эти шесть человек якобы значит, намеревались это сделать. Yaqalanğanlar öz qabaatını tanıy mı? Bir de bir insan tanıdı mı? Ya da er kes red ete bu qabaatlavlarını? Абсолютно все считают полнейшим абсурдом такие обвинения. Особенно абсурдное обвинение в том, что шесть человек рабочих, кто на рынке работает, кто там по строительству и так далее, что они пытались, знаешь, захватить власть Российской Федерации, устроить конституционный переворот. То есть это абсолютный абсурд, и они, конечно же, своей вины не признают. Ни в терроризме каком-либо, ни вот в таком обвинении, как попытка захвата власти в России. Emil bey, mahkeme ne vaqıt ötkerilecek? Aytqanıñızğa köre, şimdi dava materialları şimdi Rostovda ve ne vaqıt anda mahkeme endi bu davanı baqıp başlaycaq? Четвертого декабря суд сначала пройдет здесь, где будет, значит, продление, да, срока содержания под арестом. И вот именно в этот день, я думаю, нам объявят дату следующего заседания. Мы пока не знаем, но я думаю, это вот уже в декабре включится конвейер и будет выставлен определенный, значит, значит, список, по каким дням мы это будем проходить. Что касается вот самих судебных заседаний, по практике, которая была по Севастопольским, это примерно 2-3 дня в неделю суды проводили это судебное заседание. То есть 2-3 дня в неделю нужно будет проводить в Ростове. Ve sizcesine mabuslarnı Qırımda qaldıracaqlar ya da olarnı da Rostovğa alıp ketecekler, anda endi SİZOda tutulacaq? Их готовят к этапированию, они будут из города Ростова-на-Дону. В суд не будет приговор, они будут находиться в изоляторе города Ростова-на-Дону. Ve nasıl ümütiñiz bar, nasıl qarar bekleysiz, nasıl qarar çıqara bile mahkeme? Beklenilgen qarar olacaq ya da beklenilmegen qarar ola bile? Ну, однозначно мы думаем, что будет обвинительный приговор. Вот, к сожалению, ничего пока в судебной системе России не поменялось, особенно по таким категориям, по политическим категориям дел. А вот, вы все знаете, что среди этих шести человек есть и те, кого Amnesty International признал узниками совести, это Эмир Усеин Куку. А вот, и поэтому это абсолютно мотивированное дело политически, и здесь будет однозначный приговор. Вопрос только в том, насколько он будет жесткий, либо, так скажем, мягкий. Emil bey, çoq sağ oluñız yayınımızğa qoşulğanıñız içün. Seyircilerimizge hatırlatam, advokat Emil Kurbedinov Qırımda işğalciler Yaltada yaqalanğan musulmanlarğa, qırımtatarlarğa qarşı mahkeme işini baqmağa başlağanı aqqında aytıp berdi. Keçken sene fevral ayında keçirilgen tintüvler neticesinde Yalta ve Aluştada Muslim Aliyev, Enver Bekirov, Vadim Siruk, Emir-Usein Kuku yaqalandı. Bir qaç aydan Qızıltaşta yaşağan Refat Alimov ve Arsen Ceparov yaqalandı. Episini Hizb ut-Tahrirge alâqası bar dep terrorizmde qabaatlaylar. Bunen beraber, bir qaç mabusnı akimiyet zapt etüvine ıntıluv yapqanında şekleyler. Bağçasaraydaki Rusiye Tahqiqat komitetiniñ vekilleri Qırım advokatlarını qorquza. Mammet Mambetov tahqiqatçılar qırımtatar faallerini imaye etmege basqı yapa dep ayta. Bunı advokat telekanalımızğa aytıp berdi. Mambetovqa imayesi altında bulunğan kişi apiske alınır dep vade etken ekenler. Так как мой подзащитный находится по подписке о невыезде, он изменит пресечение и мой доверитель окажется за решеткой. Ну и это не первый случай, который себе позволяет в плане угроз данный следователь. Mammet Mambetov mahkemede Şevket Razakovnı qorçalay. O, tintüvge oğrağan qırımtatarlarına qol tutmağa kelgen edi. Bu vaqia aprelniñ 13-inde Bağçasarayda oldı. İşğalci polis hadimleri qırımtatarlarnıñ evleri ögüne toplaşqanlarğa qarşı küç qullandı, avağa ateş bile açılğan edi. Şevket Razakov OMON hadiminiñ betine tükürgen eken. İşğalciler onı politsiya hadiminiñ aqaretlenmesinde qabaatlap, cinaiy iş açqan edi. İşğalci rus akimiyetine işançımız yoq, dep qırımtatar esli başlıları FSB soñki tintüvler ve yaqalanuvlar keçirgeni içün rus akimiyetine itiraz bildirdi. Aytqanlarına köre, qırımtatarları terrorist ve ekstremist degil. Сегодня хочу выразить недоверие и несогласие этим российским властям, которые постоянно оказывают давление, унижение и оскорбление против мусульман крымско-татарского народа. В предыдущие времена под предлогом в сотрудничестве и в предательстве обвинили наш, наших предков, весь крымско-татарский народ и выслали их отсюда, депортировали, изгнали из своей родины. На сегодняшний день того слова не было на то время экстремизм и терроризм. Это новое, новое это придуманное слово. под предлогом выискивания экстремистов и терроризмов сегодня обвиняют целиком и полностью и э, давят целиком, полностью давят, унижают и оскорбляют крымско-татарский народ. Ket-kete kün-künden halqımıznıñ vaziyeti ağırlaşa. Soñki eki ay içinde işğalcilerniñ yapqan zulumlıqları zulumlıqları çoqlaştı. Bizim halqımıznıñ tarihın tarihın köz aldına keçirsek, daima bizim halq zulum tümünde. Bugünki bugünki künde areketlerimiz daa da daa da keñleştirmek kerekmiz. Neçün degende, bütün mesele yaşayışımıznıñ qorçalamaq halqnıñ özünde qala. Alla bizlerge cümlemizge yardımcı olsun, Alla cümlemizni qorçalasın, Alla bizlerge yardımcı olsun, Alla qısmet etsin, özüm Vetanımızda, özüm Vetanımızda saip olıp yaşamağa qısmet etsin, inşalla. Qırım musulmanları işğalcilerniñ repressiyalarına daa çoq dayanmağa mecbur olacaq. Bunı arbiy jurnalist Orhan Cemal ATR telekanalına ayttı. Cemalniñ fikirince, Qırımda qırımtatarlarnıñ soyqırımı birlik olğanları içün başlağan. Когда кто-то говорит, да, мы вообще здесь коренные, для русских это очень неприятно. То есть это пришельцы, которые э, считают, что они вправе здесь быть главными, а тут кто-то говорит, что у нас есть какие-то основания. Это придется терпеть долго и бороться с этим придется долго. Qırımnıñ işğalci Yuqarı mahkemesi Vladimir Baluhnı kelecek sene yanvarniñ on altısına qadar apiste qaldırmaq qararını lâğu etti. Böylece, ukrain faaliniñ imayesi bergen şikâyet arizası qabul etildi. Lâkin Baluh azatlıqqa çıqıp olamaycaq, çünki diger mahkeme qararına köre o dekabrniñ dörtüne qadar apiste tutulmaq kerek. Qırım işğalinden soñ Baluh evine Geroyev Nebesnoy Sotni qaramanları yazısını ve ukrain bayrağını asqan edi. Qırım sakinlerine Ukraina banklarına borc qaytarılmamağa izin berildi. Qırımnıñ işğalci parlamenti yarımada zapt etilgeninden evel alınğan kreditlerni qaytarmamağa imkân bergen qanunnı ekinci oquvda qabul etti. Mütehassıslarnıñ bildirgenine köre, qırımlılarnıñ ukrain bankları ögünde borclarnıñ miqdarı eki milliard dollardan ziyadedir. Oktâbrniñ beşinde Kiyevdeki Geroyev Nebesnoy Sotni abidesini bozğan aqyarlı Yuriy Çikanov dört ayğa apiske alınğan. Bu qararnı Kiyevniñ Peçersk rayon mahkemesi çıqardı. Çikanov mahkeme qararını şikâyet ete bile. Amina Akuyevanıñ qatilleri azatlıqta qala. Ücümden bir ay keçkenine baqmadan cinayetçilerniñ şahısları bile belli olmadı. Bu aqta Milliy politsiya yolbaşçısı Sergey Knâzev tarif etti. Zloçintsi, yaki vçinili pravoporuşennya, vbivstvo ğromadânki Akuyevıy, ne zatrimani i ne vstanovleni. Oktâbrniñ otuzında Kiyev civarında Amina Akuyeva ve Adam Usmayevniñ arabasına ateş açıldı. Akuyeva adise yerinde can berdi, ömür arqadaşı ayağına yaralanğan edi. Öldürüv maddesi boyunca cinaiy dava başlatıldı. Taqiqat em çeçen izi, em de Rusiye mahsus hızmetleriniñ yapqanları aqqında bildirgen edi. Rusiyege qarşı sanktsiyalar tek Donbasstaki istilâsı içün degil de, Qırım işğali içün de quvetleştirilmeli. Bunı Andrey Parubiy Qara deñiz iqtisadiyat işbirligi Parlament assambleyasınıñ komitet toplaşuvında bildirdi. Yuqarı Rada reisi assambleya azalarını Rusiyeni diger devletlerniñ sıñırlarını ürmet etmege zorlamaq içün oña daa çoq basqı yapmağa çağırdı. İ mi usi spilno povınni dati adekvatnu vidpovid na podibni diyi kraїni-agresora. Mi vdyaçni mіжнародному spівтовариству за всебічну підтримку і вважаємо, що санкції проти агресора повинні тривати і посилюватись аж до повного відновлення територіальної цілісності України у відповідності до норм міжнародного права. Tatarstanda mektep talebeleri tatar tilini ögrenmesinden vazgeçe bile. Rusiye tasil nazirligi yañı oquv planını tasdıqladı. Böylece, Tatarstan mekteplerinde tatar tiliniñ mecburiy ögrenilmesi lâğu etile. Bu aqta Tatarstan prokurorı İldus Nafikov Cumhuriyetniñ Devlet şurası toplaşuvında haber etti. Міністерство освіти Росії з урахуванням пропозицій керівництва Татарстану розробило варіант навчального плану, де конкретизована можливість вивчення державних мов республік добровільно на основі письмової згоди батьків в межах до 2 годин на тиждень. Ukrain musulmanları vesiqalarda hicapta fotoğa çıqmaq içün küreşeler. Olar aytqanına köre, yabancı insanlar ögünde baş kiyimsiz olmağa yasaqtır. Mevzunı mühbirimiz Elvina Seytbullayeva ögrendi. İşğalden sebep Vinnitsağa köçken qırımtatarlar ID-kartı ya da çetel pasportı içün hicapta foto çıqarmaq yasağına oğradı. Vinnitsada ellige yaqın aile toplu yaşay. Vetan teşkilâtına bir qaç qadın muracaat etti. Migratsion hızmet olarnıñ vesiqalarını resmiyleştirmey, dep ayta Eskender Nafiyev. Kak govorât oni sami, şo eto evropeyskiy standart. Vot, ya snaçala s etim delom kak bı, nu, soglasilsâ, yakobı, nu, mı posmotrim, horoşo proverim. Svâzalsâ s Evropoy, s musulmanami Evropı. Okazalos tak, şto ne vo vseh regionah tam delayut. Net, delayut i v hicabah, i fotografiruyut, i normalno. To est eto po regionam. Migratsion hızmet, qanun musulmanlarğa yardım etmege imkân bermey dep, öz areketlerini aqlay. Є рекомендації ІКАО, які вказують на те, що в окремих випадках можуть бути виписані державою виключення. Тобто головний убор за цими рекомендаціями не допускається, але кожна держава може робити для того певні свої виключення. В Україні такі виключення не передбачені законодавством України. Будь-який одяг вдітий на голову, він не допускається. І, власне, міграційна служба керується тим державним стандартом. Qırım musulmanlarınıñ müftisi Ayder Rustemov akimiyetke muracaat etip, Ukrainanıñ musulman cemiyetine yardım etmege çağırdı. O, resmiy vesiqalarğa hicapta foto çıqarmağa izin berilmesini rica ete. Esli mı ne reşim etu problemu, vlasti dolžnı çötko osoznavati, mı takim obrazom oskorblâem religioznıye çuvstva, naruşaem religioznıye svobodı, i takim obrazom sozdayötsâ podsporye dlâ, opât je, razvitiya togo je terrorizma, ekstremizma, kotorogo opasayutsâ vse. Müfti halqara tecribeni örnek köstere. Misal olaraq, Britaniyada qadın-qızlarğa vesiqalarda başını örtip foto çıqarmağa ruhset berile. Aynı izin İspaniya, Felemenk ve Danimarkada bar. 2008 senesi aynı imkân Qırğızistanda da berildi. Ukrainada bu mesele çezilmey qala. Elvina Seytbulayeva, Danil Karp, Zaman, ATR. Kiyevdeki Qırım evinde Qurannıñ ukraince tefsiri taqdim etildi. Onı beşinci kere derc ettiler. Quran tefsirini tarihiy ilimler namzeti ukrainşınas Mihaylo Yakuboviç tercime etti. Saudiy Arabistan, Türkiye ve Ukrainanıñ musulman teşkilâtları tercimeni resmiy dep tanığanlar. Tercime üzerinde iş yıllarnen devam etti. Kitap 1200 nuhsada bastırıldı. Onı cami ve islâm medeniyet merkezlerinde bedava tarqatacaqlar. Коран це такий, це такий безмежний океан смислів, сумувати які в перекладі однією людиною чи навіть кількома людям, тому що над перекладом працює ще і там і коректор, і редактор вносить певні правки, неможливо. Ця робота надзвичайно потрібна, тому що вона сприяє ознайомленню людей із основою віровчення ісламу, із тими смислами, які там відкриті. Особливо це приємно для мусульман України, тому що Коран, переклад Корану українською мовою стає доступний для читачів. Українці, що мешкають, працюють в Об'єднаних Арабських Еміратах, зібрали кошти на те, щоб в Україні був надрукований переклад саме цього видання. Це, як вони пояснили, їх внесок. Rusiye Keriç köprüniñ qurucılığı Moskva Qırımdan vazgeçmeycegini isbatlay, dep bildire. İşğal altındaki yarımadanı Rusiye ile bağlaycaq ağnıñ qurucılığı aman-aman yekünlendi. Ukraina halqara ortaqlarınıñ yardımına işanıp, qurucılıq toqtatılır, dep ümüt ete. Ukraina tarafından bir sıra qamaçavdan soñ Rusiye köpür qurucılığını sozmamağa qarar aldı. Daa evel bu teşebbüs pek büyük körünse, şimdi Keriç köpüriniñ qurucılığına köz yummaq imkânsızdır. Halqara toplulıq Qırım işğaliniñ tanılmaması meselesinde fikrini deñiştirmey. Qırım ve Rusiye memur ve şirketleri ğarp sanktsiyaları altında qala. Ukraina infrastruktura naziri Vladimir Omelânnıñ fikirince, Ukrainanıñ dünya ortaqları Rusiyege sanktsiyalar vastasınen tesir ete bile. До повної відновлення територіальної цілісності України будь-яке послаблення санкцій чи зближення з Росією в принципі неможливе. І е, ми в випадку Керченського моста зараз готуємо як економічне, е, так і екологічне обґрунтування, яку шкоду він наносить, і відповідно готуємо спільно з американськими колегами позови до міжнародних е, судів. Росіяни сполна заплатять за свої дії. Keriç boğazınıñ blok etilmesi ve Qırım işğali sebebinden Kiyevde deñiz havfsızlığınen bağlı halqara konferentsiyanıñ keçirilmesine teşebbüs kösterildi. Mında Ukrainanıñ dünya ortaqları davet etildi. Amerika Birleşken Devletleriniñ elçisi Mari Yovanoviç dey ki, Keriç boğazında köpür qurucılığı Ukrainanıñ halqara bazarlarnen naqliyat bağlarına keder etmekte. These ports are key gateways for Ukrainian coal, steel and grain. Українські порти на Азовському морі є важливими воротами для транспортування українського вугілля, металу і зерна. Міжнародна крадіжка триває. Найгірший шлях для вирішення питання територіальної цілісності – це застосування військових дій. Keriç boğazında köpür qurmaq teşebbüsi birinci degildir. Bundan evel olğanlar neticesiz edi. Stalin vaqtında qurucılıq planı tizilgen edi. Ekinci cian cenki bitmezden evel demiryol köpüri qurulğan edi, lâkin ava vaziyeti onı bir qaç ayda yıqtırdı. Rusiye köpür qurucılığı kelecek sene yekünlenir dep maqtana, 2019 senesi ise maşinalarğa Yol açılacaqtır. Rusiyeliler içün paalığa tüşken Keriç köpüriniñ fiyatı daa arta bile. İlk tahminlerge köre, leyhanıñ fiyatı 230 milliard rublege yetmesi mümkün. Şimdige qadar qurucılıqqa bunıñ yarısı sarf etildi. Riana Aliyeva, Zaman, ATR. Bu noqtada Netice programması soñuna keldi. Epiñizge hayırlı aqşamlar tileyim, daima ATR ile oluñız. Körüşkence.